kasan. Amasa penpen in, gam le nam ngailutna jal a hung kikhom haosa upa, lhang le mol a kiloikhomna hihen lang, nam sunga kiloikhomna hihen lang, jat chom chom, mun chom chom a, lam chom chom a mopohna nei ho jouse, amin chen in phapong kating, phat apamai jin, amaho jouse jana kahin pen e. Lungmong lhamong a ilhap theina ho, hiche ho jouse hin ngaito a, hin boipi, gamgi a go le dai umlou, nisat hahsatna umlou, khohsa louhel a hung pang jing ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, nabonchauva hi tahchapa tahchanu nahiuve, ti kahin seinom in ahi. Alichanna in, hemna thal sehseh galdouna hipon, thu le la hi poimo ahin. Jeh chun minu mipa hin adeh in khangthah, tahsa khantouna, leiset khantouna thudol le leiset kimanchah thudol a, leiset pumpi jah ding, mu ding, het dinga inam u, igentheina ho, ihahsatna ho, jet le vei jin einoisena ho, tahlang le seilang a hin koi jing, adeh a khangthah ho jouse chunga jong kipana sangtah kahin phong in ahi. Totgol in seiyin kating, kei hi amimo abolkhel pen kahi, ahinlah lamkai hon hitobang nam le gam thudol a kihouna teng le thusei dinga eingansei jiu le eikou jiu hi kalunga kagel gel jingin, ipi jeh a eikikou ham ti hi kagel kagel in, tu jingkah jong chun kahung kon chan gei chun kakigel in, thildang jong kageldoh pon. Mihem hina in thil tampi igel um jongle, athupi pen a hi gam le nam ngailutna kiti hi akilam thu hilou, Meitei ten gal eihin bol kum jeh uva gam le nam thu kisei lou ahi. Hiche ho jouse hi kagel in ahile, eihung kiminphana hi ama hin abolkhel pon, asei thei jin, abol thei je ti hipon, ngailutna konga tongkhom utin, seikhom utin tina ahi jeh in, adeh din CoTU lamkai ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Politics kabol jeh a jong nagel uva ahile, kasei khel uma nagel diu. Thil chom chom lunggel ngaito a jong nagel uva ahile, kasei khel um e tia jong nagel diu. Phamo sa jong naum diu. Khonung teng jongle a eu eu vangin ti jong naum diu ahi. Kana sei jing sa hin, mihem thil kibang lou, ngaidan kibang lou, mudan kibang lou ahi. Hijeh chun tunia jaumtah lamkai ho hin, jaumtah lamkai ahung lou ho hin, kasei jouse hi gam le nam ngailutna ahi tia ilah diu, adihlou, nampi chepi, akitoh lou uma hijongle, kimaichang tah a kiseipeh diu ti hi thumakai agup channa kahin sei e. Hijeh chun Africa gam a, mivamte gam a, professor lentah thupitah, America, Africa gam a tour che a, Africa khu gam jat chom chom ahiuvin, amaho kiloikhomna ding le Africa te khantouna dinga anei agou ahetna jong itcha louhel a sei khat in, Professor Lumumba kitin khat in aseijin ahoulimna a, Western country, eihon sapte itiuvin, mikangten sapte gam a konin Pathen thu hung seijuvin, Pakai Jesun mivom mikang, asan avom, ahou avai, chaga genthei, avom akang aum tapoi, mi jouse hi thakhat ihi tauve. Alen aneo aumpoi tin ihung lhangsam khum uvin, ahivangin igamsung uva mivom ho atouna ding achom asem uvin, mivom ho houin kaina ding achom asem uvin, gari sunga mivom ho atouna ding achom asem uvin, hiche chu ham Pathen thu tin asei in ahi. Chukit le Bible them Pathen thusei hon aha sei pen tau le nam lamkai ho phamin ahin sei u chu, sapkangte hung uvin, mivomte, black te, Africa te koma taona mang uvin, amin u ahung hadoh ahile, agam jouseu sapte gama ana che gam tai. Tahsa gam chu sei hilou. Ahivanga tahsa nei le gou, sana dangka ho jouse chu sapten ana kipoh chai u ahitai. Hiche bang banga chu India te jong sapkangten eina toukhum uva chu fundamental rights, freedom, liberty, mipi thaneina tamtah ana sei uva, hiche ana hilkah uva chu, eiho chehdoh kah chu, inei igou jouseu sapte agam uva ana kipoh chai kei u ahitai. Ipi jeh a kasei ham? Athunei chu koi ham? Koi ham? Mipi, mivomte, Africa te hin, India te hin, hin vaidoh a, amaho ngolsa a, amaho hin thunun chu koi ham? Ipi abol u ham? Ti chu kasei nom ahi. Hiche kasei masang chun khat le ni kasei chet nom in, tunin a 29 channa kikhen nikho itiuvin, jamtah lamkai ho, kahetna lhahsam kha le vang kahepon, kikhen ni kiti hi Independence Day tobang ahi. Gam tum mong mong independent country muna jong chu ahi deh pon. Ahivangin government a kon khat a kichom khan kivaihomna administration achom mong mong aum tai tia parliament in date hiche chin hi, hiche nikho hin Kukite chu kivaihomna kipe tai ati ahile, hiche chu separation day kiti ding ahi. Separation Day kihi ti thei lou ahi, ti hi kei mudan le kei lah dan ahi. Kasei bangin, kasei khel kha hile lamkai hon, ol le kangin sei kit tau hitin. Hijeh a chu, tuhin physical, geographical, emotional, itiuvin separate ikikhen tauve tiu hin, leiset chunga dinga kivaihomna hi thupi pen ahi. Kivaihomna vang ikikhen pouve. Ichenna gam u vaihomna noija, sorkar natong tamtah um uvin, ithalheng u um nalai je, ti hi kana sei jing sa hin kasei kit ahi. Hiche jong hi gelgil u tita kahin sei kit ahi. Ani channa in, justice, dan dungjui tah a igenthei nau thutan ding ti hi ikhohsah pen u, hiche ipidoina pen u chu gam tum a tum a kivaihomna nei ding ti. Hiche noija chun thil dang tampi um in, hiche ho imu theina diu chun ikingailut u ngai je ti chu sei masa hon ahin sei tauvin, hita kilhon chun galjam ho agenthei nau, ahahsat nau, India government in achan diuva kilom, anei diuva kilom, abolpi ho jouseu hi lamkai hon kitup tah in lhunsau tin, chansau tin, peu leu hen, hiche tahsanna chun Separation Day kiti chu ilolhinsah diu ahi ti toh, ani channan kahin koijin ahi. Hitoh kilhon chun, anjo lamin ahin sei masa ho khat le ni in ahin sei tan, aden CoTU defense hon ahin sei nauva, avela kahin minphah nom kit chu, jamtah haosa ho, igam u in dalhah ho hi, Kangpokpi a jong kana sei tan, phaisung vang kahepoi, thinglhang gam nana joh joh, idalhah ho hi, phatecha inung lo kit diu ti hi, haosa hon nakihahsel sau ahi ding ahi jongle, kahin panpi in, kahin kithopi na thei um jongle, pan ilah khom diu, igam u inung lo teitei diu, ti hi, Ajeh chu kana seisa hin, 1917 a kona thi toh man toh gam in chan ho hi alen val behseh tai, in aum val behseh tai, hiti den ding hi pouve, ti chu kan sei hin tun. Anjua Africa te le sapkang ten India i vaipoh nauva, vaihom thunei koima chan achung thu ana sei ngam lou, khonung peh a ahin sei ho, sapkang te tabang dinmun la chu koi ham? I ngainom maithei u ahi, i ngainom lou maithei u ahi, mipin jong i het u ahi, i seidoh ngam lou u ahi. Lamkai pipu tamtah in jong ka kihounauva ka seiju ahitai, ken jong ka seisa jong ahi. Tunia hi KZC um intin, Kuki Inpi um intin, ahilou jongle CoTU um intin, ITLF um jongle, achaina penpen a i chung uva thusei hi koima dang hipoi. Himna thal choi ho ahi, SoO ho ahi, amaho chunga hi tahsanna umlou ahi, ti hi kichehsel ahi. I tahsan uvem? Tunia nasei ngam lou ahi. Kitahsan lou ahi. Kitahsan tona ding chu um thei lou ahi. Hiche tahsanna um thei lou pa chu tahsanna iti umsah diu ham iti u ahi. Aum theina dinga lampi chu ipi ham? Tunia hi nam sunga kiloikhomna jouse, political, gam tum, kivaipohna tum, muna thei dinga akihou le ahin mopo ding chu SoO ho nganseu te tia ngansel le lhingset ipeu ahi. Ipeu uva ahile, kadoh nom chu ipi ham nalungneo nam kati. Ipi jeh a chu Ministry of Home Affairs in hung uvin, hung hih uvin, ati chu i ngah jing kei diu ham? Ijeh uvem a hon, eiho sanga hat ahiuvin, kiphinna ijat in bol u tam. Thina manna, government army, government sepai, ijat in thau tam. Ahivanga kum 50, 60, 100 nai lam, government in ipi abol am? Ima bol lou ahi. Achuti ahile, tunia jamtah lamkai ho, SoO a lamkai ho, katem nom nau le, mipi thalheng jong kati poi. Imacha hilou ken, kamudoh la katem nom nau chu ipi ham nalungneo nau kati. Tunia KSO headquarter in, Mipi Movement, People's Movement, tia lhangsap hi koi ding hisah u ham? KZC na lhangsap hi koi ding hisah u ham? CoTU na lhangsap hi koi ding ham? ITLF na lhangsap hi koi ding ham? Ijui ding hilou ham? Ijui ding hi ahile ipi dinga Mipi Movement chu tahsan lalna inei u ham ti kahi. Kangpokpi a nivei mipi meeting a lamkai ho in kouvun kana seisa ahi. Phai, gamgi phai a konin kiphin utin, kei chepi vang chu non-violent. Hemna thalkhang a kichai tai. Thu in na toh ding ahi, ti ahi. Jeh chun mipi hi kitho utin, natong utin, tunaicha in Ladakh a Sonam Wangchuk ti pauvin, kum ijat ham khat an ngol in hung kiphin in, agamsung mipi in akithopi uvin, hitobang chun government in angaipi lou, ajahpi lou phat un gamtina thil ase aso in, hitobang chun government in kihoupi dingin akou kit un, ahivangin alamkai ho chun mipi aso, mipin gam le nam a dinga angailutna avetsah u chu atahsan un, adinpi un ahile, Ministry of Home Affairs in hung uvin kihou taute ti vang un, alamkai ho chu dau hi chu. Dau hi chu, ipi jeh a dau ham, mipi ho chu kisunpi uve. Tunia hi, jamtah lamkai ho, atahbeh mong mong a, inam u khankho hi, tol tahtah ding iti uva, atuma kivaipoh tahtah ding tiu le, kana sei jing bangin, ivaikon u khat hihen, i vailhun u khat hihen, tunin jong i kitoh hih lai uve. Hijeh chun People's Movement kiti hi koima ding lampi i vat u hipon, nangho thusei hatna ding, nangho dinna ding, nangho panmunna ding, nangho table chup jouna dinga People's Movement kiti hi bol u hite tiu ahi. Ginchat le nei hih un. Ijemtia mipi a kona, CSO a kona, hitobanga chu nangho panmun thangsetpi, engsetpi, ladoh nom le vang chun, amaho jong chu tha thei le tha lute kati. Nangho ding table kisong teng in mipin sem u te tiu ahi. Ipi ham na kisong lel nau, kisong lel hih un kati. Hijeh chun, chilai phi jong in bol thei bol utin, an ngol jong thiu hitin, MLA ho jong hai jong tin, government noiya government natong ho jouse jong, Manipur government natong noi jouse jong hai ju le ipi ham, ipi ham asetna. I bol ho jouse tunia peng lou lai ho, nungah golhang ho hung ji nei diu, cha le nao nei diu ho jouse, khangvei a khu nai toh lou vai le, eiho sung kah, eiho hing kah dinga nai toh diu le tunia hi angai ngai. Hoima cha i chal be lou diu ahi ti chu kasei nom in ahi. Hijeh chun, jamtah SoO lamkai ho, kicha hih un, tija hih un, lungneo hih un. Miman, mithat, miman ho, nomtah phai sunga vasah thei ahile, nangho koi nahiu ham? Kukiten lakh 4, lakh 5, lakh 10 kium a chuna, ibola nakichat u ham? Koi nagin u ham? Hichun mipi movement hi lungseipi hih un, lungomkaipi hih un, pha bol in bol in tiuvin. Hiche bol louva, hitia hi Ministry of Home Affairs in, in kou ve, kou pouve ti hi, i ngah dot dot diu ahile, i jet i vei a ho sanga i khoh diu. Tunia khangthah tamtah gam le nam a ngailutna gamgi a pang ho jong panna bei hung hi ding ahi. Tun government sem ding, sem lou ding ti ho thu jong sei uvin, hiche ho chu ha sei kit leng politics toh nin sei mat kit diu hin, sei kit tapong kating, achaina a. Tunia hung kikhom ho hin, ahung lou ho hin, Kukite chenna jouse a kahin sei ding hi nagel toh kibang lou maithei ahi. Kei alhasam pen, boldoh neilou pen in, kalupna mun, katouna mun, kalekha simna mun, kataona mun, ka-an neh kon jongle, kagel jing le kangaito jing, hiti hi hileu hen, phading ham ti hi, jamtah lamkai ho hin, SoO lamkai ho hin, mipi thalheng MLA nei ho hin, CSO lamkai ho koma present kakoi nom in ahi. Akhatna, thum bou inei uve Kukiten, imakho uva ichepi diu hi. Khatna, hitia hi kitoh thei louva, min ingailut uva, amau sah lang hiding, amau lhang lang hiding, amau so lam hiding, amau lhum lam hiding tia hi, hitia hi kitoh thei lou hela, ikikhen khen diu, Kuki thu seiloi, Zomi thu seiloi, Thadou thu seiloi, Paite thu seiloi, i um diu ham? Hitia chu i um den den uva, tunia sanga hi genthei nau hi sang cheh cheh a i um diu ham? Khat. Ani channa a, Kukite i kithuto uva i lamkai ho adinto chan ahile, masang chun i galmi u ana hi nai, tun jong galmi dan in i la jing kei nauve. I chenkhompiu, i thinglhang chenkhompiu, Naga ho toh i kituto uva, i chennau gam hi phaicham thinglhang a i hi khan uva ahile, lampi um thei hilou ham? Asunggil vang ha sei daute. Hiche chu lampi khat ahi. Athum channa a, akhatna chu i um diu ham, anina chu lamkai hon na gel diu ham, anina chu lampi um poi nati uva ahile, i sopi um a chu la, Mizo ho chu koi hi sa vong. Mizoram gam a, gam ana sat vang chu eiho ana jao u chu la. Amaho toh i ikisamkai uva, ikikhutjop uva, gam chu idel uva, kivaihomna tum chu nei thei hilou ham? Hiche hi sei tahtah uva pha hilou ham, ti kahi nahi. Hiche akhat channa chu hilouvin, ani channa le athum channa chu ilhun theina dingun thildang aumpoi. Isung u kati ji pa hi, iju nam sung u, nam sunga natoh tahtah um theilouna hi, jet le vei a ichenkhompi ho jeh hilou pi chu, eiho sunga hi kati hi, thi ding jong lang kasei di chu. Hia chu, hiche teni hi lamkai hon giltah in ngaito uvin, ibonchakei uva, iche kit uva, ichenkhom kit uva, ajun u isop uva, a-eu itheh uva, amaho deidei ja imu pha nasah uvam? Thinglhang mi ichenkhompi ho toh kinoptona thei, nangho jong nachanga phalou, keiho jong kachanga phalou, ikikhen diu ham, ipankhom diu ham tia isei u phat hitalou ham? Chuti henlang hile, abailam e kati e. Ani cha thum channa kasei banga chu, ipanpi thei diu, tuchan geiya ipanpiu, inkoteu Mizo ho, Lusei ho um chula. Hiche jong hi igel gil uva pha ham, ti kahin, hijeh chun kahin sei, thumakai a kahin sei bang chun kahin sei ho hi, eiho lunggel toh kitoh lou maithei ahi. Biren, galhel lamkaipa, audio leak ho jong, hiche ho jong hi isei tapouvin. Hiche ho jouse jong hi lunggel uva ikoi diu ti ahin, hijeh chun kahin tam sei thim tan, hung sao thim in, nu le pa, pi le pu, haosa lamkai, nam sunga ho, ngailutna jal a kasei ahin, ngailutna bulhinsel a kasei ahin, lunggel imacha umlouva ngailutna kasei ahi. Hijeh chun kasei khel, nam chepi toh kitoh lou mai le, phone a kithot dot dot ho vang bol pou tin, maichang tah in phatechan kihoulim utin, ilunggel seikhom kit ute, tia chu chaina kahin sei ahin, kakipah in, Pathen in igam inam u le ilamkai ho phatthei boh hen lang, damna pe jing tauhen.